hari kenshi mu buzima bwacu usanga hariho igihe dusengera ibintu, hariho igihe ubona icyo wifuza Imana ikorera umuryango wawe, icyo wifuza Imana ikorera mu bikorwa byawe, cyangwa Imana ikora mu mibereho yawe ya minsi yose. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana niyo yadushizemo le vouloir et le faire. Imana yadushizemo, mu Kirundi ni gute? Imana yadushizemo gushaka no gukora. Bisobanura ngo Imana iradushiramo ivyifuzo, hama kandi yamara kudushiramo ivyifuzo, ivyo vyifuzo bikatwereka icyo Imana igomba kudukoresha, canke ikadushoboza gukora ibintu bijanye n'ivyifuzo biri mu mitima yacu yadushizemo yoyo. Nico gituma umuntu w'Imana adakwiye kuneglija canke adakwiye gufata minenegwe ivyimviro bimurimo. Bwana sifiwe sana. Ivyimviro biturimwo, ivyimviro bikuraza ishinga, ivyaka muri wewe, ibibira muri wewe, kenshi bifitaniye isano n'ivy'Imana igukominika. Ariko kandi hari igihe kenshi mu buzima abantu bama usanga bagerageza mu buzima bwabo, iyo bamaze kugira bene ivyo vyimviro, ugacutangura kumva ko wohamagara abantu ngo mubikore, canke wobishiramwe abandi, canke ukarondera abandi bariko barabikora. Ariko rimwe na rimwe ugasanga hari ivyimviro Imana igushiramwo, kandi akaba ari wewe wenyine ugomba kubishira mu ngiro, kuko Imana yabigushizemwo iguhaye n'amavuta yo kubishira mu ngiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nico gituma igihe uri kurirondera mu buzima bwawe, urondera n'icyo Imana igomba gukoresha ubuzima bwawe, ntukwiye gukengera na gatoya ivyimviro canke ivyifuzo bikurimwo, cane cane yari ivyifuzo iyo biravye ukabishira ku muco w'ijambo ry'Imana, usanga ari ivyifuzo bifitaniye isano n'ico ijambo ry'Imana rihamagarira umuntu wayo gutambukiramo. Yesu ashimwe cyane. Zaburi y'umunani guhera ku murongo wa kabiri, canke mpere ku murongo wa mbere, ni Zaburi ya Dawidi. Uhoraho mwami wacu, erega izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Washize icubahiro cawe hejuru y'amajuru. Akanwa k'abana bato n'abonka wagahaye gushingira inkomezi zawe, wagahaye gushimangira inkomezi zawe, gutsindisha abansi bawe, kugira ngo uzibize umwansi n'umuhozi. N'umuhozi. Iyo nitegereje ijuru ryawe, ku murongo wa gatatu, igikorwa c'intoke zawe n'ukwezi n'inyenyeri ivyo waremwe, umuntu niki aho umwibuka, canke umwana w'umuntu aho umugendera? Hari hasigaye gato ukamunganya n'Imana, umwambika ubwiza n'icubahiro n'igitsibo. Wamuhaye kuganza ibikorwa vy'amaboko yawe, wamuhaye gutwara ibintu byose, ubishira munsi y'ibirenge vyiwe. Haleluya. Amina. Kuri uyu murongo wa gatatu atanguye avuga ngo Mana, igihe nihweza nkitegereza ibikorwa vyawe bihambaye, ivyo waremesheje amaboko yawe, nkaraba ukwezi, nkaraba ibi bintu bitangaje twese turaba tukabona ubwiza bwavyo. Uno munsi isi hari ibihugu bitungishijwe n'abantu bagira uruja n'uruze bagenda mu mahanga, bagerageza kuja kuraba ubwiza bw'ibihugu bimwe bimwe n'ibibanza bimwe bimwe, kubw'ibitangaza, kubw'ibintu bidasanzwe Imana yaremesheje akanwa kayo. Yesu ashimwe cyane. Imana yararemye ibintu vyiza ku buryo bamwe baratungishijwe n'ivy'Imana yashizeho ikarema. Ariko Dawidi amaze kwihweza ubwiza bw'ivy'Imana yaremye, sinibaza ko Dawidi yageze kure mu bihugu vyinshi cyane, kuko nta ruja n'uruze rwari ruhari mu gihe cabo. Ariko ivyo yashobora kubonesha amaso yiwe, aravuga ngo Mana, iyo ngerageje kuraba ivyo waremye, nkaraba ubwiza bwavyo, nkaraba ubuhanga bw'ubwenge no gutangazwa kw'ivyo wakoresheje amaboko yawe, ariko Mana umaze kubirema, umaze kubikora, Mana uhejeje, uravyumva, vyose uraza ubishira munsi y'amaboko y'abana b'abantu ngo babiganze babitegeke.
waduhaye kuganza iby'Imana yaremye, waduhaye gutegeka iby'Imana yashizeho, waduhaye kuba les maîtres et les gestionnaires by'iby'Imana yashizeho n'iby'Imana yubakishije ubuhanga bwayo bukomeye. Mana, erega umwana w'umuntu, mbega umwana w'umuntu yari iki kugira ngo umwibuke umuhe agaciro kangana gutyo? Mbega Mana, twebwe abana b'abantu twari iki kugira ngo utugire ibyaremwe bingana gutyo, by'agaciro bingana gutyo? Erega Mana, habuze gato ngo utunganishe nawe. Igihe Dawidi yari kararaba umwana w'umuntu, akaraba iby'Imana yamukonfiye, akaraba iby'Imana yamuhaye nk'umuresponsable, akaraba ububasha Imana yamuhaye bwo gutegeka ibyo bintu byose, aravuga ati Mana, habuze gato utunganishe nawe. Haleluya, amen. Ndagomba kubwira musi muri kino gitondo ngo Imana yaraguteye iteka. Haleluya. Ndagomba ngutahure muri kino gitondo, utahure kuri uyu munsi yuko Imana yakugize icaremwe kidasanzwe. Haleluya, amina. Turi abantu badasanzwe, uri umuntu adasanzwe. Imana yagushizemo inkomezi zayo. Imana habuze gato ikunganishe nayo. Uruta abamarayika, uruta muri ordre, mu rutonde rw'ivy'Imana yashizeho. Wowe uri gitangaza ca mbere Imana yawe bararemye kandi ishobora kuba yarashizeho. Amen. Mbwira mu icane nti ako niko gaciro kawe. Haleluya, amina. Ndagomba uno musi muri kino gitondo usobanukirwe yuko uburyo Imana yadushizeho cyangwa uburyo Imana yaturemye. Numvise Imana iriko iranyigisha ikintu gikomeye. Urabizi Imana irashoboye ibintu byose. Imana irashobora ibintu byose. Imana irashoboye. Ibyo wonya bamwe baravyizera, baravyemera ko ari ukuri. Abandi kubera barezwe bavyigishwa, baravyemera mu buryo bwa intellect yabo, mu bwenge bwabo baravyemera. Abantu bose ubabajije ngo mbegura Imana irashobora byose, bose bavuga ko ishobora byose. Ariko vy'ukuri hari abavyemera, ariko hariho n'abandi hariho ababifise nk'icemezo c'ukwizera co mu mutima, kwa kundi gutuma ibintu bikoreka. Ariko hariho n'abandi bavyemera nk'abemera nk'ibintu nka legende, nk'ibintu wakuze wumva canke warerewemwo ukavyadeha ko ariko atari conviction. Hari itandukaniro y'ibintu nemera mu rwego rw'ubwenge bwanje n'ivyo nizera. Bisobanura ngo iyo tuvuze ngo ndavyizera no kuvuga ngo nugutahura kuvuye kuguhishurirwa Imana yadepoje mu buzima bwanje, hama bicika icemezo. Sinshobora kubisobanura mu bwenge, ariko indani muri jewe bindimwo ndavyemera uko. Haleluya. Rero iyo Mana ishobora byose, iyo Mana ishobora kurema ibintu byose, iyo Mana ishobora guhindura ibintu byose, iyo Mana ishobora guhindura ubuzima bwawe, iyo Mana ishobora guhindura umuryango wawe, iyo Mana ishobora guhindura ibikorwa byawe cyangwa igahindura n'igihugu cawe. Iyo Mana ishoboye, hari ikintu yakoze gitangaje, nuko mu gushobora kwayo hari ibikorwa yiyimye gushira mu ngiro, kiretse je na wowe duhagurutse tukabishira mu ngiro. Iyo turiko turasenga tuvuga ngo Mana byose urabishoboye, ariko nayo ikakwishura tego byose ndabishoboye, ariko hariho ibikorwa nashize muri chantier, canke hariho amashantier ari inacheve, hariho ibikorwa bitarangiye ntarangije kugira ngo wewe ubirangize ndagushoboje. Mu yandi majambo, Imana yahisemwo gukorana nanje nawe. Hariho ivy'Imana ihindura mu buzima bwacu ikoranye n'umwana w'umuntu. Atari ikibazo c'uko idashobora guhindura, ariko bifataye ku kintu kimwe gusa, iragomba kugukoresha, iragomba kuba umupartenaire wayo mu vy'iriko irakora. Iyo Dawidi yavuga muri iyi Zaburi akavuga ngo Mana ngo habuze gato utunganishe nawe, si uko gusa Imana yaduhaye gusa gutegeka ivyo yaremye, ariko nuko Imana yarafashe risque hamwe no kuba yarubatse ikarema ibintu byiza, ikarema isi nziza. Imana ibintu byose yaremye irabifise ko control, ariko hariho igisata mu vy'Imana yaremye arico jewe nawe w'abana b'abantu, ico onye Imana yaragihaye uburenganzira bwo guhitamwo
ifata risike yuko jewe na wowe dushobora konona ibyo yashizeho kuko duhisemo nabi, ariko yemera yuko dushobora kwica ibintu canke kubikiza bivanye nuko dushaka itarinze kuduforsa. Ico nico bisobanura ngo Mana erega habuze gato utunganishe na wewe, nuko hariho umurongo canke orientation ibintu bifata Imana yashize mu maboko yacu. Iki nico kikubwira yuko wewe uri umuntu w'igitangaza, urashobora kujana mu murongo w'Imana ishaka ko bija canke ukavyonona kandi kabibona. Ni abantu baravuga ngo akiya Imana ibaho, ni gute hoba hariho ibibi bingana gute? Ariko kwera Imana yo bibaho abantu bagasonza, ariko Imana yo bibaho abantu bagapfa, ariko Imana yo bibaho umuntu akagira ingorane zingana gutya. Reka nakubwire yes, iyo niyo risque yafashe mu kuba iriho, ishobora kubigira vyiza, ariko kandi ububasha bumwe bwo kugira ibintu vyiza na bibi ibishira mu maboko y'abana b'abantu, kugira ngo twebwe na wewe uburyo tuyumvira dutuma ibintu bisa neza canke bisa nabi. Ibibazo bimwe tubona mu isi bifatiye ahanini ku mwana w'umuntu igene adashishikara kuheponda ku muhamagaro w'Imana ku buzima bwiwe. Rero ngira nakubwire ngo hari ibintu amasengesho yawe atazoshobora guhindura, ariko hari ibintu ibikorwa byawe bizoshobora guhindura. Kuko iyo nsenga nkabwira Imana ngo vyitwararike, duhora twibagira yuko rimwe na rimwe mu nzira z'Imana, Imana itubwira ngo nawe vyitwararike, ngiye kugushoboza. Haleluya, amen. Mbwire mu icanye uti vyitwararike. Amen, amen. Mu gihe ca Mose Imana yakoze ibintu byinshi. Imana yaciye muri Mose iragaburira abantu muka tuvuye mu ijuru, nta muntu yabikoze, ni Imana yazano iyo manu ikazana n'izo nyama abantu bagafungura. Kwari ukuboko kw'Imana, ariko ikijanye n'ivyo Imana igiye gukora, Imana izana Mose aba umukolaborateur wayo, akorabora nayo mu gushiraho ikirere gikwiye no gushiraho ama instruction ajanywe no kugaburirwa n'Imana. Mu gihe ca Mose Imana yahaye abantu amazi mu bugaragwa, ariko kandi Imana iboneka nk'ikoze igitangaza cyo kuyazana, ariko imeta à l'œuvre canke ifeza participer Moïse mu gukubita igitandara amazi akaza. Mbega ninde yazanye amazi? Ni Mose canke ni Imana? Iyo biravye umwe yarakubise inkona amazi araza, uwundi yaravuze ijambo amazi araboneka muri iryo buye. Mu yandi majambo ngo hari igihe Imana iravuga, kindi gihe twe tugakora, ariko Imana yashimye yuko bimwe naho ishobora kuvyikorera yonyene, ariko yamye igusigariza je na wewe agace gato k'ivyo dushobora gukora, kugira ngo natwe ducika aba participant ku gikorwa c'Imana gikomeye iri kirakora no mu bitangaza vy'Imana, kugira ngo amazina yacu azobe associé n'ibitangaza bimwe bimwe Imana iri kirakora, atari uko itovyikorana, ariko ari uko igomba kugutera iteka no kuguha kuba icabona c'ivyo iri kirakora. Yesu ashimwe cyane. Usomye Genèse chapitre 2 uravyumva harakonfirma iki kintu. Igihe kimwe Yesu yagomba kugaburira abantu, yarashoboye gukora igitangaza wenyene yikwije, akagaburira abantu akabaha imitsima bagahaga, ariko yaravuze ngo mufisiki yikora ku dufi n'udukate twa wa mwana yari kariyererera yaje mu gikorane. Ujya mwana nabo ubuzima bwiwe bucika partie prenante y'igitangaza c'Imana. Ego Yesu yarahagije abantu, ariko n'ujya mwana yarahagije abantu. Haleluya, amina, amen. Ndagomba utahure yuko wewe n'Imana murakorana. Haleluya. Imana yaduteye iteka aho ubuzima bwacu igomba kubukoresha kugira ngo yerekane ubwiza bwayo mu bantu biciye mu buzima bwabo. Haleluya. Genèse chapitre 2 aho Imana ubwa mbere yafejeje prendre umwana w'umuntu canke yatahuje umwana w'umuntu iki kintu gikomeye. Itanguriro 2:19 n'umurongo wa 20 havuga ngo nuko ibikoko byose byo ku misozi n'ibiguruka mu kirere byose ivyo Uhoraho Imana yari yabumvye mu ivu abizanira uwo muntu ngo arabe ingene avyita amazina, kandi uwo muntu uko yise ikiri n'ubugingo cose rica riba izina ryacu.
uwo muntu avyita amazina uhereye ku bitungano byose no ku biguruka mu kirere no ku bikoko byo mu ishamba byose, ariko ntihabonekamwo umufasha akwiranye n'umuntu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana yaremye ibintu byose bishiraho, ariko igihe isaha yo kuvyita amazina yageze, ihamagara Adamu iramubwira ngo eheraba ibyo nashizeho, nakoze igikorwa, ariko igikorwa canje kirarangiye, ariko hari ikintu kibuze mu gikorwa canje. Ndafisi ivyo nakoze nashizeho, ariko wowe nk'umwana w'umuntu ndaguhaye responsabilité yo guha amazina ivyo nashizeho byose. Ukuza kuvyita niko biza kwitwa. Adamu atangura kubiha amazina, ari ivyo mu mazi, ari ibiguruka, ari ibijyinyama, ari ibijyivyatsi. Abiha amazina, ahejeje kubiha amazina, ngo amazina bihaye bica vyitwa uko. Rero Imana hariho vyinshi vyiza iriko irakora kandi igiye gushishikara gukora. Wihweje mu ruhande rwawe hari ivyo iriko irakora, wihweje mu bikorwa byawe hari ivyo iriko irakora. Ariko kandi ngenda kubwira aka kantu gatoya ushobora kuba waruzi canke utaruzi. Hari ivyo Imana ikora, ariko mu bikorwa vy'Imana vyinshi Imana yashimye kwifatikanya natwe kugira ngo ishitse, kandi kugira ngo ihe amazina ibintu bimwe bimwe iriko irakora ikoresheje ubuzima bwawe. Haleluya. Amen. Ni bande bibaza ko Imana yabuze amazina? Nayo yabuze. Ariko yarabwiye umuntu ati eheraba byose vyita amazina, kuko ico wisi izina wogitegeka. Ico usanze caramaze kubatirizwa co kugora kuganza, kuko wacise n'uwacatuye ko amajambo agifise ko ububasha kukurusha. Ariko ico wisi izina wogitegeka. Amina. Rero Imana mu bikorwa vyayo iriko iriassocia na jewe na wewe mu mpinduka yose ukeneye kubona mu buzima bwawe. Ndagomba kwibutsa muri kino gitondo ngo Imana igomba ko mukorana. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Usomye muri Jean chapitre 12. Jean chapitre 12 hatubwira ikintu gikomeye kandi no musi shaka kukwibutsa. Haravuga ngo nihagira uwunkorera. Yohani 12. Yohani 12 murongo wa 26. Yohani 12 murongo wa 26. 12 murongo wa 26. Havuga ikintu gikomeye. Haravuga ngo nihagira uwunkorera nankurikire, kandi aho nzoba ndi umukozi wanje nihazoba. Nihagira uwunkorera data azomuha icubahiro. Uyu murongo ndashaka tusubiremo hamwe twese hamwe. Haleluya. Vuga uti nihagira uwunkorera. Imihogo yawe ntiruguruka neza. Vuga cyane uti nihagira uwunkorera nankurikire, kandi aho nzoba ndi umukozi wanje nihazoba. Nihagira uwunkorera data azomuha icubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Aha anya Yesu yarakoresheje aya majambo agomba kutwereka, uravyumva, atagomba kutumotiva afatiye kucubahira Imana iduha mu kuyikorera, ariko arerekana yuko abantu bose bariko barakorera Imana. Umuntu wese yumva ko ubuzima bwiwe wumva yuko mu buryo bumwe canke ubundi warahagurutse nk'umwana w'Imana gukorera ubwami bwa so. Aya masezerano Imana iriko iratanga ku bana b'Imana, ariko iri sezerano ngajyo mu kibongo wa 12 Imana iriko iriha abayikorera. Bisobanura ngo turashobora kuba abana ariko ntituba abakozi ba papa. Kandi mwese murabizi, uravyumva, iyo umwana akorera inyungu zawe bigira umunezero wawe na fierté yawe. Siko abantu b'Imana. Aha anya rero Yesu arongeye kwa kandi kantu kiharije, uravyumva,
uretse ko yatweretse ko tugomba kuba abasitwanye mu bwami bw'Imana, ariko arongeye kwiki kintu aravuga ngo ugomba kunkorera ubwa mbere na mbere ntawe ushobora kunkorera yitwara, ariko ugomba kunkorera agomba kunkurikira. Mu ankurikira uravyumva ebana data azomuha icubahiro. Bisobanura ngo mu yandi majambo Imana twese mu gakiza yaduhaye mu kutugira abana, Imana yaratwinjije mu bwami bwayo, turavyagwa mu buryo bwa mpwemu yera, ducika ivyaremwe bishasha. Ariko nituri ivyaremwe bishasha biyerera ngaho mwibarabara canke bifise objectif zindi, ariko nk'ivyaremwe bishasha Imana yaduhamagariye kuyikorera. Haleluya. Kandi irasezerana ngo uzonkorera aho nzoba ndi niho azoba ari. Haleluya. Amina. Iyo ni garanti ya presence y'Imana. Uravyumva? Igihe ubuzima bwawe buriko bukorera ubwami bw'Imana, hariho garanti ya presence y'Imana mu buzima bwawe mu buryo buri permanent. Ikigira kabiri nuko aragusezerana yuko azoguha icubahiro, kuko ico uri kurakora n'ubwami uri kurakorera, umukozi wese agira honneur canke akagira umwambaro ujaye n'ico akorera n'ico aho presenta. Yesu ashimwe cane. Ariko mu yandi majambo, aya majambo y'Imana aradutahuza yuko je na wewe Imana iriko iraduhamagarira mu nzira imwe canke iyindi kuzana ibijanye byose n'ubwami bwayo ikoresheje ubuzima bwacu. Amen. Amen. Haleluya. Unkorera aho nzoba ndi nawe nihazoba. Yesu ashimwe cane. Haleluya. Ikindi nacone urashobora gusoma mu Bikorinto ba mbere. Abikorinto ba mbere igice ca gatatu. 1 Corinthiens chapitre 13. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 9. 1 Corinthiens 3 9. Abikorinto ba mbere gatatu murongo w'icenda. Kuko Imana ariyo dukorana, namwe muri ndimiro y'Imana, muri inzu yubakwa n'Imana. Haleluya. Naka tugasubire mu vuguti kuko Imana ariyo dukorana, namwe muri ndimiro y'Imana, muri inzu yubakwa n'Imana. Subiramo uti kuko Imana ariyo dukorana. Haleluya. Ni bande ngaho uyu munsi bakorana n'Imana? Haleluya. Amina. Imana niyo dukorana. Haleluya. Uravyumva? Imana ntituyikorera gusa, ariko Imana turakorana. Iyo tuvuze ngo Imana niyo dukorana, bisobanura ngo mu yandi majambo twebwe n'Imana dufise objectif zimwe. Imana niyo ifise yerekwa, Imana niyo yagukijije ikaguhamagara, Imana niyo itwereka, ariko Imana iratwikora ko mu gushitsa umugambi wayo. Bisobanura ngo hariho vyinshi Imana igomba gukora mukoranye, uyemeye mugakorana. Yesu ashimwe cane. Rero ugomba kuba conscient, ugomba gutahura nk'umuntu w'Imana yuko kimwe mu bibanza vyiza ubuzima bwawe bugomba kubamwo, kimwe mu bibanza vyiza ku buzima bwawe ni igihe wowe n'Imana muriko murakorera hamwe. Ni igihe aho yicaye ariho na wewe wicaye. Ni igihe ivyo ariko arubaka n'ivyo ashaka guhindura n'ivyo agomba gukora, nawe utahura yuko uretse gusa yuko umuhamagara ngo abikore, nawe uzoba igikoresho ciwe co kuzana ibigomba guhinduka. Haleluya. Yesu ashimwe cane. Ndagomba kubona abantu banezererewe kuba ari abapartenaire b'Imana. Yesu ashimwe cane. Turakorana nayo. Mukora mu biro vy'Imana. Sinzi ko uri umusekreteri, sinzi yuko uri kuri entre, sinzi ko ari wowe ubika amadosiye, sinzi ko mukorana inama, ariko dukorana n'Imana. Yesu ashimwe cane. Haleluya. Ntiturabashomeri ariko dukorana n'Imana. Yesu ashimwe cane. Haleluya. Igihe cyose ubona ivyo ushobora kwaporta, igihe cyose uzana ivyo ugomba guhindura, igihe cyose ubona ibigomba gukoreka mu gihugu cawe, mu muryango wawe, mubo muvukana, mubo mugendana, ndagomba no munsi utahure yuko kimwe mu bikugize hauko shomeri, kimwe mu bikugize uri umukozi w'Imana. Haleluya. Amina. Amen. Kandi kubw'ivyo uravyumva, ahari na wewe nihuri, kuko abantu ntibokorana mu ntumbero zimwe, ntibanicare ngo bakore n'inama. Uravyumva? Ntibanaganire. Imana niyoreka kuvugana na wewe, asanga uri kuratambukira mu nyungu zayo no mu vy'ubwami bwayo. Bwana asifiwe sana. Igihe cyose azogukomunika aho mugeze naho mugomba gushika, ariko Imana yabuze gato itunganishe nayo
kuko yatugize abakozi bo mu bwami bwayo. Amen. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 20. Abikorinto ba kabiri igice ca 5 ku murongo wa 20. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 20. Nico gituma turi intumwa mu gishingo ca Kristo. Imana isa n'ibingingira muri twebwe, turabinginga mu gishingo ca Kristo mwuzure n'Imana. Haleluya. Na anya tuhasubire mu Bwana sifiwe sana verset 20. Nico gituma turi ntumwa mu gishingo ca Kristo. Imana isa n'ibingingira muri twebwe, turabinginga mu gishingo ca Kristo ngo mwuzure n'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Aha anya Paulo atubwiye ikintu ciza ngaha mu Bikorinto, aho yerekana yuko twebwe turi ntumwa mu gishingo ca Kristo. Aho tubona yuko je na wewe igikorwa cacu canke ahantu Imana yahamagara ubuzima bwacu, urashobora kunyumva neza uyu munsi cyangwa ukazonyumva neza aho ndiko ndashaka kuja muri iyi introduction. Ariko kandi ijambo ry'Imana ngo turi ntumwa mu gishingo ca Kristo. Ni ukuvuga ngo igikorwa Imana yifuza cyo kwihuza n'abana bayo bakiri hanze y'urugo, abana bayo bakiri hanze bononekaye, canke isi yononekajwe n'ingene abantu ari babi, igikorwa cyo kuzuza ibintu byose. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Kristo yiyujuje n'ibintu byose. Kristo niwe yareconcilie. Kristo niwe yujuje n'Imana ibintu byose byari byaratandukanijwe n'Imana kubera icaha. Kristo acika umuhuza w'Imana n'ibintu byose. Ariko Kristo muri ico gikorwa cyo kwiyuzuza n'ibintu yagikoreye ku musaraba, agikorera mu kuzuka. Ariko naho yagikoze muri ubwo buryo, ni igikorwa kitaheze, ariko ni igikorwa kigomba gushishikagwa mu buryo je na wewe tugenda duhamagarira abandi bana benshi b'Imana bakiri hanze bataravyaga ubwa kabiri, tukaza kubabwira ngo soyez réconciliés avec votre Père. Ni munywane n'Imana, ni muzure n'Imana biciye mu gikorwa ca Kristo. Kristo yaragikoze ico kutwuzuza no kwiyuzuza n'abantu bose n'Imana. Ariko uyu munsi suko turavuga, mwese murafise abagenzi, mwese murafise inshuti, twese turafise abantu un peu partout bakiri muri conflit n'Imana, bakiri kure y'Imana, batazoja mu ijuru nibapfa. Uyu munsi bopfa batoja mu ijuru, bakiri mu matati n'Imana. Yesu ntahari kugira ngo abuzuze, ariko je na wowe turahari kugira ngo tubabwire ivya Yesu yaje kuzana reconciliation. Tubabwire yuko kimwe mu bibazo bafise nyamukuru ari ukuzotabwa kure y'Imana ibihe bidashira. Vyoba vyiza yuko banywana n'Imana. Igihe turiko turabibabwira baradukritika bakadutuka, ariko iyo turiko turabinginga, iyo wumva ujya umuntu mufitiye umutwaro, iyo wumva ujya umuntu uri kuramutumira kuza mu rusengero, iyo wumva ujya umuntu uri kurashaka, Imana yagushizemo le vouloir, Imana yagushizemo inyota igukomunika impuwe kuri we, kuko umubona nk'umutindi naho umenga merewe neza kuko atanywanye n'Imana. Iyo turiko turababwira tumera nk'ababinginga ngo ni munywane n'Imana. Kristo akabinginga aciye muri twebwe. Kristo akadukomunika umutima wiwe wo kugirira akagongo umuntu adakijijwe, no kugirira akagongo umuntu atagenda yumvira Imana. Hama tukamwinginga. Atari uko ari mwene wacu dusangiye amaraso nk'uko tumenyereye abantu bakunda abo begeranye n'ibiki, ariko n'uwo ari we wese ukumva umufitiye umutwaro, ukumva uramwikoreye, ukumva uramusengera, ukumva uramwiyumvirako, ukumva ikibazo ciwe n'icawe. Nuko quelque part Kristo iyo ariko akorana natwe ntadukoresha turi wanadamu tu, abana b'abantu n'udukoko quelque part tuturunyishamba. No, Imana nidukoresha muri nature yacu gusa y'ubuntu, ariko Imana mu buryo bwa mpemu yera idukomunika nature yayo yo kugirira impuhwe. Tukumva dufise umutwaro w'abantu tutaza ahuva, ariko wa wundi dukorana arazi kudukomunika amasantima n'ama emotion akenewe kugira ngo dushobore kuba hafi y'abantu bamwe bamwe. Haleluya. Kuko umwe dukorana ntadukoresha tugaragara turi vide, ariko kandi aduha mpemu wiwe
akaduha ingabire ziwe, akaduha umutima wiwe, kugira ngo dushobore kwinginga no guhuza abantu nawe, kugira ngo tugarukane abatakaye. Nuko Imana ikaryoherwa n'abana bariko barinjira mu bwami bwayo, atari uko Yesu yaje mu isi ngo agenda ababwira ubutumwa canke nde, ariko kubera je na wewe twakoze ico atari karakora, kuko turamuserukira. Iyi chapitre ya 5 ya Ibikorinto itwereka ukuntu ko kuva tuvyawe, kuva dukirijwe tugacika ivyaremwe bishasha, twacitse abambasadeur. Rero wowe wicaye aha nk'umwana w'Imana, ariko tu représentes les intérêts de ton père. Inyungu za papa urazirepresente. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amen. Ikibazo rero jeca numva nibaza niki, winyiganyije ukiyumviriza, wumva uriya nakoro nibi duhejeje kuvuga, wumva wewe iyo wiyumvise, wumva kwera ivyo kuri uri conscient yo gukorana na data wo mwijuru, wumva yuko uri muri business yiwe, wumva yuko uri mu murima wiwe, wumva yuko uri mu bikorwa vyiwe, canke wumva umenga je ugenda mukenera kugira hindure situation zanje gusa, ariko je ndifitiye udu plan twanje, ndifitiye udu gahunda twanje, ndafise iyo ndiko ndaja, ndifitiye ukuntu meze. Amen. Ngenda kubwire ngo aussi longtemps ubuzima bwawe budafatanye n'iki ciyumviro mpejeje kuvuga, ntibushobora kuryoha. Umunezero wa kweli véritable uvuye ku Mana ntushoboka igihe ubuzima bwawe butari associé n'inyungu z'Imana. Ndashaka guhebuza umuntu wese yicaye hano hantu. Vraiment sinzi aho twagabuririwe ibintu, kandi nasanze ari uyu muntu akuroze, iyo umuntu yateye imbuto mbi, ni bya bindi Yesu yavuze, aravuga ngo ntimushobora kubirandura. Niba washaka kurandura ugwamfu kugira ngo ukize uburo, uhava ubirandurana byose. Ni trop tard. Iyo separation ntigishoboka, kuko birasa kandi byamaze gukurira hamwe. Bisaba ingufu nyinshi, bisaba technicité nyinshi, bisaba gufata amarisque menshi, kuko ushobora kuburiramo byose. Basi ico no gusaba birindire byose bikure, byose bimere, byose babirekorte, babiricuya cuku rekorta. Urazi kubiricuya wimbura ibintu ataco bizokumarira. Uravyumva? Mubarindire baheze kubigira gute kuvyimbura. Nibaheza kuvyimbura, ico gihe rero muzoshobora kubisepara, bimwe mu biturire, ibindi mu bibike. Ariko mugegeje kuraba uyu mugani, utwereka ikintu gikomeye, utwereka umwana w'umuntu ariko ashira energy nyinshi cyane mu kintu ataco kimumariye. Sivyo abantu b'Imana? Umwana w'umuntu ashira ingufu nyinshi. Ndabipfurije abantu b'Imana, nimwasaza mukangana nk'uko ngana, nimwakura, uravyumva, nimwagira imvi, ntimuze musanga ubuzima bwanyu mu gihe canyu cyo gusaza mufise imyaka 70, kuko benshi ndabona iyo yose muzoyirenza ngaha, sivyo za 70 za 80 hariya, sivyo? Uravyumva? Ndakwipfurije, kuko ndakubwire nta kintu kigoye nko kubwira canke nko kumva iyo umuntu akiri muto. Kuko iyo umuntu akiri muto aba afise ubwibone bwo gushobora, kandi aba yumva ko ametrize. Hari abantu ngaha muri mwebwe mumaze nk'imyaka 16, 18 mutarinjira no kwa muganga, mutagiye gusuhuza abandi, telema mufise muri kimoteri gifunctiona neza. Uravyumva? Ariko kandi ngenda kubwire ngo iyo umuntu yakuze cyane, niho iyo agiye mu murima wiwe yisanga ari karimbura ugwamfu n'ururo, akaza gusanga kumbure ugwamfu nigo gwinshi kurusha ururo, kuko rurashobora kuba gwara rubufi indani rukaba izuba n'amazi, akaba ari byo bigwira. Ukaza kwisanga uri kukura, umwimbu wawe ari muke, utagifise inkomezi zo gukora, ariko umwimbu wawe ukaba muke, ugasanga ibikuvangira n'ibiteye isoni n'ibituma izina ryawe ryitwa nabi, bikaba ari byo byinshi mu mwimbu wawe. Igihe iyo uza kubera amaso umurima wawe ukiri muto, ntawe ari kuza kubiba ibipfuye. Nico gituma nibaza yuko rimwe na rimwe hariho ama message
twumva canke tugaburirwa akatubera nk'ugwamfu mu buzima, akatubibamwo ikintu kidevelopa umutima w'igihe ca none. Paulo yaravuze ngo ikintu kizoranga ibihe vy'iherezo, kimwe mu vya mbere kizoranga ibihe vy'iherezo, abantu bazoba bikunda. Abantu bazoba bikunda. Rero iyo twikunda turagira tendance, turagira kenshi impwemu yo kugira gute, aho ubwami bw'Imana tubwitiranya natwe. Uru rugendo twinjiyemo ngira ndababwire yuko uru rugendo si twebwe twagwifondeye, si twebwe twarushizeho, n'uru rugendo Imana yaduteguriye ko tubamo. Tumaze kugwinjiramwo tugomba gusobanukirwa neza ivyo twinjiyemo ivyo ari vyo. Ntiwakijijwe kugira ngo Yesu aguhe umugabo, ntiwakijijwe kugira ngo Yesu aguhe promotion mu kazi, ntiwakijijwe kugira ngo Yesu aguhe jipe uve mu ikinga ugendere mu jipe, ntiwakijijwe kugira ngo Yesu aguhe telefone nshasha yasohotse ngo je suis béni. Uravyumva, uri béni gute ufise telefone yasohotse hamukiganjwe n'icaha? Où est la bénédiction? Imana iguha telefone naniwe kukubohora ingeso? Non. J'ai bénédiction, ça commence par le spirituel. Kuko lo materiel n'abarabu mu kigobe c'abarabu b'abapagani bavutse boga petrole, nta niyo bakorera. Uravyumva, baragenda muri Mercedes Benz bakagira commande ya Benz en or, kuko arabuze icyakoresha amafaranga yiwe, akayikomanda muri or, ikazi kagendera ku mabarabara iri en or, kuko yabuze icyayakoresha. None uyo wonya ugenda kumubwira gute ngo Yesu ngo atakupa, ari n'ubutumwa bw'abakene. Urumva, mbe murazi yuko hariho evangile zimwe zidashobora kurenganiza frontiere z'utu duhugu dukenya. Urayisohokana bakakuraka bavuga ati iyi ni message ye, ibi byose weje kumbarira ndabifise ariko birandambiye, ndabishire he, ndakugure canke ndagukoteshe gwa juste ndayakoreshe ko ni menshi. Uravyumva, urabona, bisobanura ngo nimba ivyo nivyakugaburira ejo Yesu akaguhezagira, uzosanga ibintu bifise ari kuri vide muri domaine spirituelle. Hamucu usanga bwa bundi bwa butumwa wagaburiye bwakubwiye ku bintu Imana mu nyuma yaguhaye, ariko uci usanga bujya butumwa budashobora kugutunga kuko n'ibintu bitanguye kukanwiya. Uravyumva, nico gituma abantu b'Imana ndagomba kurangiza iminota yanje 30 mvuga ngo harageze. Uravyumva, ndashaka kurangiza iminota yanje 30 mvuga ngo twebwe turabakozi b'Imana. Wewe uri umukozi w'Imana, ifo kucengerwa n'inyungu z'ubwami bw'Imana, ifo kucika umupasione w'inyungu z'ubwami bw'Imana, ifo ko wiyumvira kubijanye n'Imana icishaka. Mana ushaka kunkoresha iki? Mana navutse kugira ngo nkoreshe iki? Niyihe terrain ugomba kundongikamo? Niyihe domaine ya efficacité yanje? Nayahe mavuta ushaka gushira ku buzima bwanje? Niyihe besoin ngomba kureponda? Reka ndakubwire aussi longtemps ubuzima bwawe uzoba uko burakorera Imana, muntu w'Imana, reka ndakubwire uzoburyohewe. Sinshobora kukubwira umunezero uva kumva yuko utari kurakorera ibintu birengana. None ni muri mu Burundi, nimubona ko ibintu byose bitituka, uwa mabarabara niyuguruye ntimwarenganya, nimubona yuko ibintu byose mwanya muto bishobora guparangana bikaba nabi bikapfa, nimubona ko hari abantu no munsi bako baratakaza ubuzi. Aha mwisi nta kintu na kimwe ukwiye kwishimira kihari, ariko ngenda gwe ngo iri kurakorera Imana ibi byose birahinduka uko guma wumva umenga yego uko biri kose ubwami bw'Imana burabandana, ukaguma wumva yuko ufise ico ushobora gukora. Chômage ishobora kuza ukamenya yuko hari ico ngomba gukora, kuko ubwami bw'Imana nibuhagararana n'intwaro z'u Burundi n'ivy'u Burundi, biri internationale, birengeye. Reka ndakubwire, hagomba kubaho inyungu z'ubwami bw'Imana mu buzima bwawe.